সময় লাগে না আমার, সব জায়গায় ফার্স্ট টাইম শিখি ফেলাই, যেটা আছে সবগুলা। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya koumor zibá niki hókkor tonzim asé, íbar kessú membor ókkol ar zibá niki top lidar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi asé, íbaré só ziín niki giraftar goijjé hoódde asé. Toi ítararé ki giraftar goijjé dé ki dúka di loi zaiyóre éndila gorí goijjé dé, keén keén goijjé dé, ehón sual foida óde yían. Aziya ítara 2016ttú dóradóri, bolki yar agottú dóradóri 9 bosór háñsa asé Arkanor mazé táki. Aziya lasottú dóra hoónen hoddé hoddé hoilé, buijjó né? Te aziya Arkanor mazé accíl dé ducmonor bútore, buijjó né? Ítara Allaye héfazot goijjé tararé. Toi ekkán hotá monot raká foribó dé, ziín niki muúmen bonda ókkol asé dé asé, ítara areggúa muúmen bondalla bóliyóre dilor mazé háñsorot, nabiccaci, zibá niki dhoilla borilla asé, ín noraké. Yáni asan zubanor mazé hoitó sailé, ziín niki muúmen bonda ókkol asé dé asé, íbaye areggúa muúmen bonda ókkolóre ehón toratori zotfot biccac goré, buijjó né? Te aziya yíanor zoriya mamala hálot yían óiye dé. Buijjó né? Yar baade ar kessú hálot dahá zadde bái, iín ól Ruáingga koumor bútore beci hoilé beci Ruáingga ókkol social mediat dhoilla borilla zaga bazar mazé guzori guzori hañde de dahá zar. Buijjó né? Yar baade endilla Bangladecor hókumotor hañsé yó beca beci request dorhás goredde dahá zar, taráre ki goríbolla, rihái goríbolla bóliyóre. Buijjó né? Kiyólla hoddé hoilé aziya Ruáingga koum ziín niki asé dé asé, 100 bosór, 70, 80, 90 bosór agottú dóradóri zulum hái aite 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 Ruáingga koumoré endilla boóut hátiyar dóri ókkol uçí uçí guzori giyé goi. Aijjó foijjonto kessú yar furana furana aijjó foijjonto asé, ze tará niki Ruáingga koumoré endilla zulumottú basai loiyum, Ruáinggar hók ziyán niki hári loiyé dé asé, yíanoré bek loi diyum. En hoi, en hoi boóut kisímor ítara wada ókkol goijjé dé asé. Honókkan wada fura nógoré, bólke aijjó foijjonto Ruáingga koumoré thaime thaime zaga baza mazé zulum gorédde asé. Yar baade aró kessú maincé hoódde, añára hoódde hátiyar nódoijjum, añára duniyaré buzái buzái loiyum, en hoiyóre yó boóut duniyaré buzái felaiyé dé asé, aijjó foijjonto buzát asé, zeto buzár eto zulum becót dibe asé dé, homedde en nái. Buijjó né? Yar baade ahérittu 2012 mazé endilla hodún tobolik olar ziín niki bahana loiyóre Moge dóro goríyóre zulum goijjé dé asé Ruáingga koumoré. Guzori guzori Allar hañsé hañdi hañdiyóre Ruáingga koumor ziín niki hókkor tonzim accíl dé asé, yar age ARSA dhoilla bore, ARSA no, ARSAr age oinno ziín hátiyar dóri asé, onorá hoi faro, añí nam nodórir. Buijjó né, Romzan Córifor mazé edduggún maincór dhoilla borilla ín dóito mone nohór. Te ítararé yó dhakkíl, lekin tará no aiyé, kessú nogoré. Buijjó né, Allar hañsé hañdi hañdiyóre magiyóre faiyé dé íba endilla tonzim. Te aziya foijjonto íbaré Ruáingga koume muhábbot goré, aziya íballa bóli hañdi farer hoddé hoilé Ruáingga koum cótkara 98% hañder hoddé hoilé beci báfe dé hotá bazi ól. Aziya ítaralla bóliyóre ítara hañder. Buijjó né, Ruáingga koume hañder. Oinno oinno manúic zodi óiye dé hoddé hoilé Ruáingga koume no hañde, no báfe, no goré, kiyólla no goré, no báfe. Te aziya ítara endilla goríyóre Ruáingga koumor dilor mazé zaga banai faijjé. Te asólor mazé hoitó sailé hono insán hoóde ine duniyar mazé kessú gorí no fare. Buijjó né? Ziyán niki izzot beizzot ziyán asé dé asé Allar átor mazé. Te tarálla bóli ziyán izzot asé, tarár muhábbot ziyán asé, yían Allaye 40 lak Ruáingga koumor uore foida gorí diyé dé. Buijjó né? Cótkara 1%, 1.5% félai di baade ar baki ziín asé ítarar dilor mazé. Te Allaye sailé fari dibo. Te aziya ítara ódode Bangladecór mazé giyé dé ódode Ruáingga koumolla aró bála óibo dé, endilla rasta loiyóre, endilla hoyek mac hañsé hañsé ítara bútore bútore hotábattára soliyóre, buijjó né? Hoitó sailé boóut kisímor asé, te nizottú hono ín hono proof nái dé hísabe dóriyóre hoi no farir, lekin e hotágan sáf goríyóre buzá zadde Ruáingga ókkole hoódde tu ar decór bútottu hoódde motabe, te taráre dúka diyé dé yían buzá zar uá, buijjó né? Te ar ítarattú kessú thiañ foicá faiyé hoódde, dahá zar Ruáingga koume hoódde asé, ítara hoódde dár uidére, endére, undére, en hoódde dahá zar. Te ítara hodún bái ene ólo Ruáingga koumor bodda uggúa organization soladde, endilla hodún manúic ókkol ítara. Buijjó né? Te ín añára tuáñra ekzoinna duzoinna manúic ódden hoilé, sirif ek femilir maincólla zodi honókkan waniyan goittó zadden hoilé, ínot labe thiañ ín bec lagidé. Uggúa bodda organization soladden hoddún hoilé, ítara ín honó thiañ no, buijjó né? Te ítarattú hoto kisímor endilla dhoilla borilla zorurotor waniyan kina foredde asé, order gora foredde asé. Bout kisímor ín hoitó sailé buzí aiyé, asanor sáte buzí faribá. Ín thiañ uddá no, no buzí aiyé mani lamba thani buzí faribá. Te ehón asól hotá óilde ki, hoddún hoilé Ruáingga koume beca beci ocánti perecani zahér gorédde dahá zar yíani. Añára ziyán niki ekkán acá goijjílam, añára zibá niki wusíla accíl, íba fúrai giyé goi, añára yá ki gorítam, en undóilla boróilla hán de dahá zar. E hotágan buzá foribó de bái, enol foóila cúruttú Ruáingga koumoré azadi aní dibó de Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi, íbaye no. Buijjó né? Óite fare íbar átottú Allaye loi diyé fare, yáto oinno ze honó kisimor usíla banaiyóre luwa fai fare, lékin luwa boiya zibá asé íba malik óilde Allaye gorí faribó de usíla insán di. Lékin e hotágan buzá foribó de añára Ruáingga koum ziín niki asé de asé bicí deri foijjonto zulúm hái aite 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 bordac goríyore accílam. Buijjó niya? Añára Ruáingga koumor hún zibá asé de asé, thánda faní borokot dhoilla ói gilgói. Ruáingga koumoré endila nizor hókolla bóli, nizor azadilla bóli mukabela gorá cíka bái de, Ruáingga koumor hún zibá asé de asé íba gorom gorá bái de, íba óilde Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir wasita loiyóre. Ar lékin eén no de ki íba Arkanor mazé nái, buijjó né, íba mesal dóra háiye, toi ar Ruáingga koumor acá borosa fúrai giyé goi, Ruáingga koumor zibá niki uggúa hókor tonzim asé de asé, íba fúrai giyé goi, eén no. Buijjó né? Toi tonzim zibá asé de asé, ítara íin loiyóre sole de no sirif. Buijjó niya? Toi ziín niki murubbi ekzon duizon dekódde asé, éçe top lidar ókkol, ítara kessú murubbi ókkol, buijjó né? Ítara mani hókum goráiya ókkol, ítara no tákde no hoddé hoilé, ítarar tokka sóli faribó de endila aró hoddúr nelai di raikké de asé, íin tará zane, Ruáingga koume hoddé tu fúna zar. Tar fura tonzim bare ítara duizon, tinzon, fañszon, sózon íine soladde, eén no. Buijjó niya? Ítara nái, ítara zaga mazé aró ítara zaga sóli faribó de endila duizon, beci zon ítara banai raikké de asé. Buijjó né? Toi asan zubanor mazé hoitó sódon hoilé Filistinor mazé ziín niki Filistinor boro top lidar ókkol accíl de asé, endila kessú murubbi ókkolore kurban gorí félai baade. Buijjó né? Toi ítarar zaga sóliyóre de jari raikké no ni Allaye tarare. Buijjó né? Í jari rakóiya, borbad goróiya, abad goróiya, ín bekkún Allah na. Ar e hotágano ítarar dóijje de dec yíanottú báfa foribó de. Mog bagi ókkolor ziín niki plan program asé de asé, sirif Arkan no. Buijjó né? Mog bagi ókkolor plan program zibá asé, íba banaiyóre Bangladecór Bandarbonottú dóra dóriyóre aró hon hon zaga ókkol Bangladecór bútore kobza goríbar idea asé. Bangladecór hókumot loi larái gorí diye, onora already hoi faro, dhoilla borilla video ókkol neeli aiccé de. Buijjó né? Te Ruáingga sára honó hálotor mazé ítara Bangladec ziyán asé yían abad táki no faribó. Buijjó né? Mog bagi ókkole larái goríyóre Bormar ziín niki military ókkol asé de asé, ítarare Arkanottú dafai de no né. Buijjó né? Te ódde endila Bangladecór hókumot loi eriyó already Bandarbonoré ki aró hoçé hoçé larái gorédde asé. Buijjó niya? Te asól hotá óilde uá nuá, Ruáingga zodi nái de hoddé hoilé, faribá sóra de duñre Bangladecór hon hálot de, hon hál goré de Mog bagi ókkole, tuáñra yían dekíba e thaimor mazé. Buijjó niya? Ar e hotá yíano buzá foribó de Ruáingga koum ziín niki asé de asé, íine honó hálotor mazé Bangladec loiyóre bewafa no goríbo, Bangladecór koum loi de public loiyóre. Kiyólla Ruáingga koume hámica monot raké, Ruáingga koumor uore ziyán niki ehésani goijjé de asé, bicí deri foijjonto bar bar ehésani goijjé Bangladecór hókumote, aijjó foijjonto 12 lakor uore uore Ruáingga koumoré tará decór mazé zaga diyé, bolke aijja ítarare dóri faijjé de, yíanot de kiyólla dóri faijjé de, ítara biccác gorí yekin rakí, buijjó né, endila gorí gorí giyé, tará decóro bála fán, tará decór koume yó bála gorí táki fare fán, Ruáingga koumor hálat aró bála fán, buijjó né, endila dhoilla borilla aró bout kisimor endila ínor ki ki loiyóre giyé de onora already fúinno de hotá, ín dóri dóri honó huá no forer. Te aijja Ruáingga koume tarár uore acá borosa raké, tarár loi bewafa no goré de yíanolla bóliba. Te lekin Mog Borma ókkole buijjó né, tarár loi bewafa goré. Bangladecór bútore kessú ziín niki Bandarbonoré ki hoçé hoçé Mog ókkol asé de asé, ítara Bangladecór hókumot loiyóre, army ókkol loiyóre ki hálot cúru goijjé de ín already bekkúne hoi faro de hotá. Buijjó niya? Te háir Ruáingga koum zibá asé de asé, íbare te aijja ziín niki Ruáingga koumor kessú hero ókkolor dóijje de asé, ítaralla bóli Ruáingga koume hañde de hoddé hoilé yían bicí boro hotá bái enol. Ar kessú Ruáingga koumor ítarare dóijje de kessú maincé áñci diyó dahá zar. Buijjó né, áñci óibo, toi tuáñra áñci ódde kiyólla áñci ódde, tuáñra nize azadit asó, tuáñrar fuzzíain azadit asé. Buijjó né, no tuáñra nizolla báfa forer, no fuzzíaindor azadilla báfa forer. Lekin aijja hañde de ítara kiyólla hañder, Ruáingga koum ítara ocánti zulumot perecani mazé asé, tarár fuzzíain zulumot asé, buijjó né, tarár honó future nái, buijjó né. Toi kiyólla hoddé hoilé tuáñrar uore aró dhoilla borilla manúic ókkolor uore, dhoilla borilla party ókkolor uore Ruáingga koume acá bicí goijjíl de asé. Buijjó né, aijjó foijjonto goréte asé. Lekin honó kisimor tuáñrar torfóttu ódde nái. Te ze tarár uikká ódde asé, te ítarallá Rohingya koume hañder dua gorér en ódde eri. Te aziya Rohingya koume mani yar agiyó zulum háiye, ya honó zulum hár, buijjó né, tuáñra zulum hár nam mazé honó kessú no hoó, oinno oinno decór mazé zaiyóre settle óiyo, iye tuáñra thar ódde ki tuáñra bo kamiyab óiyo, yar oinno oinno decór mazé zaiyóre citizen loiyo, yián kamiyab óiyo. Ehón tuáñra ze taráre no só, ítarare dóijje de hísabe tuáñra kamiyab óiyo, en thar ódde eri, en no, buzi faijjó né? Te Allaye duniyar mazé insán ókkolore gorif ó banaiyé, tuangor ó banaiyé. Buijjó niya? Toi ze taráre tuangor banaiyé de asé, ítarallóire Allah beci razi ói giyói, ítarallá ítarare tuangor banaiyé de en no. Ze taráre gorif banaiyé de asé, ítarallóire Allah beci naraz óiye, yíanolla ítarare gorif banaiyé de, yían ó no. Buijjó né? Allaye fucáiye disa, fucá di baade tuñí Allar hañsé cúkuriya gorór né no gorór, azadi disa, cúkuriya gorór né no gorór. Te Allaye gorifi disa, endilla zulumot, endilla ocántir mazé rakísa, tuñí Allare cúkuriya gorór né no gorór. Hotá óilde yían Allar emtihán sirif. Duniyar mazé añára Rohingya wahid uggúa koum, ze koume niki nizor báiyor loiyóre, nizor farailla loiyóre ar zonor uore zulum óile, ezzone ar zonor ikká sai sai háñci. Buijjó né, kúci ói, cúkuriya adai gorí Allar hañsé. Honókkan farar mazé 10cán gór asé, añctho góre zulum háiye Mog Bormar ze honó kisimor, ar dui góre no hadi ítara ki hoó, hóde u folana tarar ikká óiye de, alhamdulillah, hóde añárar yían ó, añára gom así, en así, un así, buijjó niya? Lekin e hotágan onoráttu ehsas gorá foittó de, aziya tarár hañsé óiye, háilla tuáñr hañsé óibo. Buijjó né? Óiye no ni? Añárar Arkanor mazé yar age Busidong, Mongdu mazé óil, Busidongor gine sai tákkil. Buijjó né? Te abar Busidongor ikká óil, Mongdu mazé óil, Busidongor gine sai tákkil. Ódode sóra de duñre zulum bekkúnor hañsé aiccé, fottí ekkán farat aiccé. Buijjó né? Kessú Mog bagi ókkolor wafadar boni aiccé de asé. Te ítara thar ódde ki tuáñra aró bumíka táki faribá. Só farone só. Buijjó né? Allaye zodi tuáñra raké de no óile yían tuáñrar Allar bodda ehsáni. Buijjó niya? Te endilla ze honó decór mazé asó, buijjó né? Tuáñra thar ódde ki, tuáñra beci azadit asó, kúcit asó, tuáñra ziyán sór barbar yían for, hé, tuáñrallá Allah beci razi óigoi, en no, buzi faijjó niya? Te aziya tuáñra o maincór uore añcódde, ze maincór ikká saiyóre añcódde, Rohingya koumor bútore en en hodún manúic ókkol asé, ek femilir mazé tinnúa sairgúa zerfua táki baade yó endilla uggúa duwá morot fuain asé de ítara 40 lak Rohingya koumor azadilla buli Arkanor mazé góli baade Rohingya koumor azadilla Allar rastar mazé kurban ói giyé goi. Buzi faijjó né? Te ar already kessúye mehénnot gorér, kucíc gorér, buijjó niya? Te ítara yó ódode, hayat mot sirif Allar átor mazé ódode, buijjó né? Te aziya tuáñra endilla maincór, endilla bodda ehsán mon ókkolor ikká sai sai añcódde kúci zahir goródde. Kúci lagile kúci goróbo. Te duniyar mazé sobse bada wafadar hon manúic hoó faro né? Ze maincé tuáñlla buli óre mehénnot gorí rohíre dialogue mare, drama goré de asé, ar saf hoór mazé turki mari mari, dece bidece berai berai. Te añára Rohingya koume thári de, ítara beci wafadar, buijjó né? Lekin añára Rohingya koume o maincóre wafadar no thárir, ze maincé Rohingya koumor hókolla azadilla buli dialogue drama no goré, nizor fuain kurbani diyóre, eriyóre, izi bizi jongolor mazé góliyóre, buijjó niya, nizor jan diyóre, direct endilla goríyóre Rohingya koumolla mehénnot gorér, ítarare añára hóraf thári, zene niki drama gorér, dialogue gorér, zek borom gorér, Rohingya koumor nam bizi bizi, ítarare wafadar thári. Bála na, buijjó né? Te Allar mazé demak bekkúnore diyé, toi añára Rohingya koume aró bout dhoilla tháribo. Folana ze tará drama gorér, dialogue gorér de asé, ín honó tension nái, buijjó né? Lekin ze tará niki Rohingya koumolla azadilla mehénnot gorér de asé, te ínoré hoi faro, goille gorór ká, no goille no gorór ká, en ká, un ká, en ká, ek hajar sual górot tákibo. Te háir, ahéri mazé hotágan hoibolla saidde añí bái inol, ocánti perecani zahir gorá no forer, ziyán goré yían Allaye bálailla goré de. Óite fare ítara dóri liyó Bangladecór hókumote Allaye ítarare mani ki no hoó hédayet diyóre. Bout kessú óit fare, yá Rohingyalla ziín soler de asé, yáttu aró bec gorí bála óit fare, óite fare tará Rohingya koumore endilla cúndor gorí dóro gorí powerful goríyóre, buijjó niya? Bangladecór hefazot táke fán, Rohingyar zominor hefazot táke fán, Rohingya koum ó ethíkar mazé azadir sáñte zai fare fán. Endilla rasta gorit fare, Rohingya koum yar age tin sair bar refugee boinné buli hoór, buijjó né? Bormar koume zulum goré, Mog Bormaye wafes Bangladecót za, hók sára wafes bek defeçá Bormat, endilla lothai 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 dui tin bar sair bar óiye. Te yá yó honó Mog bagiye Rohingya koumore kobul goríbolla buli aró honó razi nái, bolke Rohingya koum asé de híinoré uddúa bair gorér, yar bade Bangladecór mazé Bangladecór címa uddúa théle de dehá zar Mog bagi ókkole. Te sailé Bangladecór hókumote bout kessú gorít fare, buijjó né? Yián Allattú dua gorá foré de, añára hámica Bangladecór hókumotor hañsé mani ki gorí, dua gorí de ér bútore, ar Rohingya koum yó ARSA re muhábbot goré de, buijjó né? Kiyólla goré de hoddé hoilé Rohingya koumor sukór faní fusói de étolla ítara Rohingya koumor ziniki ducmon asé de asé, Rohingya koumoré zulum goijjé, Rohingya koumor maa boinaindor jan mal izzot loi kélaiyé, ítaralloi mukabela goré de yíanolla buli Rohingya koume muhábbot goré de. Rohingya koumor bútore kessú Rohingya yíano hoó de ki, hoó de ARSA ye hoó de endilla bekusur maincóre mare, dóre, en goré, un goré, ARSA ye goré de no. ARSAr bútore yar age kessú ziniki háin ókkol goillil de asé, endilla háin ókkol goijjé kessúye fura 40 lak, sorry, zedún Arkanor mazé Rohingya koumor mehénot goré de tonzimor manúic accíl, bekkúnor nam hóraf óiye, añára tuáñra dekkí fúinni social media zoriya, mui nize honó ARSA loiyóre honó kisimor taluk no rakóm. Te social mediat hóbor hóbori zanom ziyán fai sóiyi háti yían. Toi yíaye hotá óilo de endilla. Toi ziín niki háin ókkol Rohingya koumoré zulum goijjíl de asé, Shoaib Patara, Fozul Kobija tara honnúa honnúa, ítararé bair gorí diyé de onorá deikkó. Toi yar baade tu dóra dóri óre honó kisimor endilla bodnam nái ARSAr. Bolke ehóno thaimor mazé uddúa ziín niki Bangladecór mazé dhoilla borilla ARSAr namor mazé jurum ódde asé. Íin ódde ziín niki ARSAr bútore yar age hodún furan háin goillil de asé. Ítara goré, ítarar nam moidanot asé, ítarar nam hóraf ódde. Buijjó né? Te añára Rohingya koumottú báfa foribó de gorér hár, zulum gorér hone, añára bazer háre. Buijjó né? Yían beci bála gorí aró buzá foribó. Háir hás gorí bái enol, toi tará ekzon, duizon, tinzon, sairzon nái, hoddé hoilé, íba honó borbad ói no zagói, tabah ói no zagói. Ítarar bútore aró ítarar tokka íinoré sóli faribó de, dui rokóm fañs zon, 10 zon, edún manúic banaiya asé. Ziín niki fight goróiya asé de asé, íin de bekkún asé de asé. Tarár ziín niki murubbi ókkol asé de asé, tarár zimmadari adai gorí faribó de endilla beci asé, buijjó né? Toi yar baade ar kessú endilla hóbor fúna zar, uá ítararé eri diyé, endilla, ondilla, bout dhoilla fúna zar de dehá zar hás gorí óre bái enol. Toi yían otúnor mazé bicéc gorí faijjum de, zetúnor mazé sóiyi sóiyi ítara neeli baade, ítarar mu zubani abas de, yá to endilla biccác gorá za de endilla ARSAr torfóttu hotá hoibar ejazot asé de endilla honikar torfóttu hoddún hoilé, e thaimor mazé biccác gorí faribó de. Toi yar baade baki Allar uore tuáñra acá borosa goró, tobokkol goró, dua goró. Te Allaye mozlum Rohingya koum ziín niki hañdódde asé Romzan Córifor mazé, íinor dua becók kobul goríbo. Ziín niki cótan ókkol asé de asé, íine áñcile áñcuk, honó tension nái. Mozlumor dua be Allah kobul goró de, cótanor dua no. Assalamu alaikum.